Сегодня годовщина ухода нашего друга, коллеги, ученого-секретаря Академии наук Республики Саха-Якутия Григорьева Юрия Михайловича, академика, доктора физико-математических наук. Значит, он остался в нашей памяти как человек, который являлся надежным другом, большим ученым. Он выпускник 1981 года Якутского госуниверситета, и вся жизнь его связана была с Якутским государственным университетом. Он был там заведующим кафедрой теоретической физики, он был деканом физического факультета, и сейчас, конечно, всем физикам университета очень его не хватает. И практически ему нет, конечно, замены. Он ушел на самом взлете в 65 лет. Тяжелая болезнь его настигла совершенно неожиданно и для него, и для всех нас. И, конечно, мы очень скорбим и вспоминаем вот о его уходе. Несколько теплых слов хотелось бы сказать. Юрий Михайлович был по характеру всегда очень быстрым, стремительным, оперативным, очень быстро решал вопросы, был со всеми доброжелателен, ровен, никогда, ну, ровный он был, никогда не повышал голоса и как-то очень быстро, ну, решал все возникающие вопросы у нас в академии. Ну, как известно, ученый-секретарь – это такая должность, которая связана с решением многих проблем, с документооборотом. И, наверное, Юрий Михайлович был один из лучших ученых-секретарей. И память о его деятельности, о его жизни как ученого и человека с большой буквы всегда останется с нами. Ровно биир сыл туолла биһиги кэккэбититтэн барбыт биһиги табаарыспыт бииргэ үлэлии сылдьыбыт коллегабыт академик Юрий Михайлович Григорьев. Кини Новосибирскай университет аспирантуратын бүтэрбитэ. Ол кэнниттэн докторантураны бүтэрбитэ. Ол быыһыгар кини деканынан үлэлээбитэ. Физическэй факультет Саха сирин университетын. Наһаа үчүгэй инники кирбиигэ сылдьар темалаах этэ. Туохтук эттэххэ комплекснай чыһыла диэн баар. Ону обобщайдыыр кватернионнай чыһылалар диэннэр бааллар. Ол чыһыларынан кини дьарыктанан элбэх баайы научнай результаттары ылаттаабыта. Атын эйгэтэ мин математик курдук бэйэбин бэйэбин көрдөхпүнэ кинини физика тематыгар оҕолору инники кирбиигэ күчүйэр үлэни дириҥник ылсан үлэлээбитэ бүтэһик күннэригэр дылы. Ол аата олимпиадную тем олимпиада физика олимпиадатын үрдүк кирбиигэ таһаарыыга биһи республика республика республикабытыгар Юрий Михайлович улахан сүҥкэн оруоллаах. Ити Туймаада диэн олимпиаданы кини баһылаан көһүлээн бу күннэргэ дылы былырыыҥҥа дылы илдьэ сылдьыбыта. Ол аата туох диэххэ сөбүй онно били хадааччыларын, эксперименнэрин толкуйдааһын улахан ыарахан боппуруостар. Ону барытын Юрий Михайлович оҥорор этэ. МФТИ представителлэрин кытта билсэр буолан, уонна кинилэри кытта алтыһан үлэлиир буолан. Ол иһин ол сылларга наһаа элбэх биһиэхэ ити направление туохтар баар буолбуттара, призердар. Заключительный этап Всероссийской олимпиады школьников диэн направление. Уонна журнал тематыгар иккини иккитин чалтаһыллааха академик буолбута. Ол аата кини түрдэһитте аастаах. Хаамай эдэр академия этэ ол сылларга. Уонна ити природный ресурс Арктики, субарктики билигин биһи хаамай киэн туттар журналбыт фактически инники кирбигэ тахааныгар кини эмиэ сүҥкэн оруоллаах. Уонна Ити математические заметки СФФУ диэн сурунаалбыт эмиэ үчүгэй кирбиигэ таххааһыныгар эмиэ кини эмиэ үлэ бөҕөнү ыытыһан турар. Оттон академия иһинэн үлэтэ киниэхэ эмиэ элбэх этэ. Нот Север, этапы комплексных научных исследований. Ону барытын Юрий Михайлович баһылаан-көһүлээн үчүгэй баайдыы дьаһайдыбыта. Биһи кинини суохтубут. Кини баарыгар элбэх боппуруостар түргэн баайды баһарыллар этилэр. Билигин буоллаҕына ити боппуруостарга биһиги элбэх бириэмэни ыыта ыытар буолан хааллыбыт диэхпин эмиэ сөп. Онон кинини өйдүүбүт уонна баҕарыам этэ кини кафедрата, кини бииргэ үлэлээбит дьонноро ити биһи ФИЦ космофизикабыт дьоннорун кытта наһаа эмиэ чугас элбэх үлэни оҥорон турар научное направление ол иһин кинини биһиги инникитин өссө даҕаны өр сылларга өйдүү сылдьыахпыт диэн эрэнэрбин көҥүллээн.